Ki oratenene okwane ase omoyega buna oyo? Ki oratenene okwane ase omwana buna oyo okure? Omwana buna oyo ototigeire rigwamo, omwana buna oyo ototigeire obororo, omwana buna oyo ototigire toumatete chingaki twarenge nogosemeria amakweri amotaboiri abana ba Nyasae. Nabo nganeti korwa ogosemeria korwa ase Bibilia, inki Bibilia egokwana kobwatekana namang'ana aya y'okorara, na ninki Bibilia egotebia abegeni ase engencho y'okorara kw'abegeni ekero bakorara. And I was very happy when I saw the young people marching, bakorera omosaomo abo, iga ere egento gekombeka chinguru. Eborie Ekero ogokwaya otabwati keombe kende gionsi ekerakoenie, ng'aki oratindekwe? Abasani bane abake na abanene, igwa amang'ana akombeka chinguru, na amang'ana ng'a bwango mono. Emanwa eyang'ondi ere ngocha are, nonya twakure, neba twararire, korende etoitete etoita, Mwana-kondoo anakuja. Ah, onye abanto mbarenge aa! Lakini ase engencho bataiyo, tiga ndemererie ake abasani baane, ngosaba tore ndete amang'ana amaya ayare Bibilia egokwana na igoro ekianchika nkwane. Na tuombe. Mfalme wa wafalme, nakushukuru na kuhimidi na kuweza kusujudu. Asante kwa yale ambayo umetutendea. Nimesimama machoni pa wana na binti zako, ninapoenda kunena unishushe, wewe uinuliwe. Na baada ya mahubiri ya siku ya leo, wana na binti zako waondoke mahapa wakimaka, wakisema kweli umekuwa pamoja nao. Katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen. Nashukuru. Kitabu ni cha Yohana, Yohana 16 mstari wa 33. Alipokuwa na wanafunzi wake, kuna jambo ambalo aliyowaambia wakati alikuwa karibu kuondoka ulimwengu huu. Alikuwa anajua kwamba nyakati zitakuwa ngumu, chingaki nchibe chinkong'u amang'ana ara amanene agokwana ase egetabu kia Yohana Injili 16:33. Tosome Bibilia. Aba n'Abapathfinder barenge, gose nabagaaka na abang'ina barenge aa? Amatanga aya naya Abapathfinder? Inki rende motagosomera ebuku? Bibilia egoteba iga. Somera abwo asuri, ntori goikana ang'e. Mbuya mono. Ee, egoteba iga. Rora engaki nechi. Aa, John 16:33, nere gosoma bono. Soma baba. Aye nare. Egoteba iga. Aya nabatebirie, erinde monyare koba nomorembe ime asende. Iga agoteba abana ba Nyasae, ing'a aya nigo abatebirie, mbarabwo abagotebia naborokigwa baye, nabwo agotebia chidaeka chiria, akobatebia, ekero arabe korwa ase oboiko bw'ense, agokwana amang'ana amanene, agoteba abo Petero, agoteba abo Yohana, agoteba abo Yakobo, agoteba abo Yuda, akobatebia ng'a nabatebirie, erinde monyare koba nomorembe ime ase ng'o? Asende. Agoteba ng'a ime asende, bana ba Nyasae. Bono omorembe ng'ai okoba? Nime ase ng'o? Ase Yeso. Agoteba ng'a omorembe nigo ore ime ya ng'o? Ime yaye. Oteba ng'a omorembe ase oroka nase Kristo Yeso. Nigo nkomanya bono rero, buna nachire ango gotebia, Yeso ogakobatiga, okobatebia ng'a ase oboiko bw'ense. Soma! Soma! Ase ense aroro, igwa baba, abaibori aba mwatigara, igwa mbamanyie, abana bamwabo nyagosira, wanafunzi wenzake, walimu. Biblia inasema kwamba ulimwengu tutapata dhiki, ulimwengu tutateseka, ulimwengu amakweri nabo ase ense, igwa mbamanyie. Abana ba Nyasae ase oboiko bw'ense, arore emechando nereo ase oboiko bw'ense. Ah, ah, ogokwerwa nkoro ase oboiko bw'ense, goika emechando etobwatie. Ah, mbarenga banyigwete, mbarenga banyigwete, mbarenga banyigwete, mbarenga baigwete ase oboiko bw'ense, aroro tiga eronya retonyore. Emechando yagoteba ase oboiko bw'ense, aroro goika ochandeke abana ba Nyasae ase oboiko bw'ense, goika enibo egokwere ase oboiko bw'ense, goika omosacha agokwere ase oboiko bw'ense, goika. Abana bagokwe ase oboiko bw'ense, goika abaminto batotige ase oboiko bw'ense, amorere goika abatari kogweneka ase oboiko bw'ense. Aroro goika toetane ase oboiko bw'ense, ebitina mbibeo, oteba soma, oteba soma. Mokungu oyo ogokwania abande gagoeta, etagoaka esabu, nki bono ogotokorera aye? Yaani atorochi ng'a eke egento ogokora kekiangencho. Omonene agankonya. Mheshimiwa. Omonene agankonya nabo mwalimu. Anga nigo oko 300 minus 2 divide by 3. Ikomogwera. Yaani yaani atorochi ng'a eki ngento ngokora. Nye nye Heshima si utumwa mama. Tafadhali. Tulia tuli. Gechacha. Bono ogere bobe. Nai konya naikire. Ewa. Rora gwa rora gwatantanire abanto. Yesaso mosalaba nensoko engiya Yoborwaire Yase Karwari, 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 egotogie botambe. Royane timoke asoro cheng'ombe. Omokungu soma, ngiya agoteba, soma, egoteba iga. Eh. Igwa, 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 abana ba Nyasae, igwa amang'ana ntagete gokwana, igwa amang'ana ntagete gotigera ekanisa, igwa amang'ana ntagete gotigera abagisangio ba Bernard, igwa amang'ana ntagete gotigera abaibori, amang'ana ntagete gotigera abasubati bamwabo na bamura bamwabo, korende bono remia emiayo. Ah! Inche nayebuire gento ki'eke ense, koratiga ng'obue ense, ng'obue ense, ing'obue ense. Abana b'erwoti, igo mbatebie, ekero akorwana esegi y'ogotooreka, kabekire ase omosalaba, iga amariko agonteebia, Alikuwa mtobeba zote, nekero atobogoretie, agatobuera esegi, ekiagera oyebuire ense. Ah. Esika bakogamba moinana bonsi nyiro obegete yanga ere puru. Moise koria. Obegete yanga ere puru. Chibicha nchiragokonya, tegerera ngokonya bono inche. Eh, kansa bono twarorire ekieni kiao, kanyeka. Tegerera bono onyigwe. Inche monyigwe. Tegerera monyigwe. Ekero omwana o Nyasaye Agosoa ase ense, ekero agocha ase ense, ense yonsi emoganyererete, igoro yonsi egoteba, igoro yonsi eganyete okoboorigwa kwa Mwanyabanto. Ense konya yatigire ase omosunte ekerima, Omwana o Mwanyabanto, he was given the mantle to come and rescue humanity. Abaria barenge gosira, eriogi rikaigweka korwa Makedonia, erigoteba, Ng'o oratoorie Mwanyabanto? Korende Bibilia egoteba ase egetabu gekorokwa gi'Okomanoka isano, orochereri rwaye norwa kabere. Bibilia egoteba Okomanoka isano, orochereri rwaye norwa kabere. Buna Bibilia egoteba abasani bane. Igo buna Bibilia egoteba Komanoka isano, orochereri rwaye norwa kabere. Bibilia egoteba iga. Egoteba, Naende nkarora omomalaika onde. Okoraria na gento ki'ekeminto, neriogi rinene ri'ogoteba, ogoteba, Ning'o oraigore ebuku eria? Erio soma naigwaki, na gosansora ebimanyererio biaki biaye. Eri ki bono? Nonde tarenge igoro. Gose ase ense, gose inse y'ense, oyogwenerete koigora, gose koyerigereria. Ee, na inche nkarera, oyo Yohana, eri ki bono? Ekiagera onde tarorekana. Oganyete oria okonyara. Oigore ebuku eye. Ee, erio bono. Na koyerigereria. Soma, tirimboka. Noyomo bw'abagaaka Oyomo baria. bw'abagaaka baria akandemia, Agantebia. agantebia, Soma bono. Torera. Torera. Rora, endo. Endo. Bw'egesaku Bw'egesaku kia Yuda. Ritina ria Daudi. Ritina ria Daudi. Obuire. Obuire. Nere oranyare koigora. Nere oranyare koigora ekemanyero nebimanyero biria bitano na bibere, erinde akerigererie, erinde atoretere ogotooreka, erinde atoretere okoboorigwa, erinde abue amakweri, erinde abue bionsi. Haleluya! Nimushindi abana ba Nyasae, mbamanyie kekiambetereria gotenena koeresa Nokobaremia abanto ba Beteli, nokobaremia mwensi, abanto mwensi b'esakuloka esene gekorokwa Beteli. Ko abana ba Nyasae raganga, taraganga, banto bamanye esakuloka esene, anyomire batamanyeti, ng'aki anyomire, babakonye ba Igo mbatebie abana ba Nyasae, eke kiandetire mbagosemeria, nigo ekere kiandetire nkogosemeria, ing'a Amakweri na amanyaro Omonene oito Yeso Kristo, oyabuire, ntore nogosemeria ime asare, ntore nogosemeria ime asare, tware ogosemeria ime asare, abana ba Nyasae abake na abanene tware ogosemeria ime ase Kristo Yeso, abana ba Tata ase oboiko bw'ense, aroro ntochandeke ase oboiko bw'ense, aroro ntokwerwe ase oboiko bw'ense. Igwa, mokungu nonya kwanywa ometwe, ogatebigwa ng'a ng'a okogenda onyore oborimo obonene, okaba promise ng'a nonya ndoche togotacha amache iga ang'usire, lakini ere okare koboria ekebuyu gwatirimboka gwatirimboka, lakini igaa naro ase aya iga mpaka Ramasa moino. Nabo natebete ng'a Omonene agankonya nabe omokungu, aro nare gosoka. Ekiagera ase aya, ase aya, mochando ore aa, omochando ore ang'e bo. Nabo ntagete gogotebia bwana MCA, onye ndiri gwancha pi, oteneni bionsi orakore amang'ana abere, oroserie chipara, obaretere amache, obakoreko. Ebinto ebi mokona gotung'aina iga iga iga. Abasacha aba b'ense eye Abasacha aba moroche buna mwaroche engencho eye, igo mbamanye inche. Inche omosacha nkoraria nonya kera engaki botuko na mogaso, and that is why I stand to be corrected. Inche omosacha nkoraria Yeso, tari abasacha aba aboroche aba, eye nemekori, chinkondi, ne chinkondi, ne chinkondi echi, ne chinkondi, echancha, chana nao, raria Yeso, haleluya, igwa, nere, igwa. Inche egento akondemia nkeri ng'a ase akong'era barabara zimejengwa dhahabu na lulu. Igo chiroseiri chidhahabu na gento ki? Ne chiruru. Engaki gioka gekondemia. Lakini abasacha b'ense eye barabwo mbako buna bono mbache bache gonkoboria. Bono omwamisi omwampi oino is coming ko is aspiring to be a governor. What has he done here? Nki abakoreire aa? Amanye koboka eh ase kobori bogavana. Mobori ask him mosaini wapi gaki? Tari monto ngoita tintomeri nkambe rionde inche natomwa inche inche nkoboria iga. Atari koratoisanekia amanye kogenda motwe. Eeh mo mong'ake amagena mombo inche ekeene natebire omwamisie onye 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 koganeti ng'a ogambe naende next time please rema chiborehole abanto banyore amache. Namenyire ase aya ninyamanyete I understand this place very well ekiagera nabe kong'onta for 2 years buna echaplain I understand mokungu are koimoka saa kumi na moja ne chibunda gochia koiywa amache. Bono nao more abakungu, bakungu abakarankwane, more amasiasia pi. Amasiasia kabisa. These are the same people. Omwamisia ore iga iga. Onye timanyeti gose obakoreire kende, tari konyarekana obakoreire egento, lakini ebire abarerete eira oikeranire bionsi. Maskini muisia, mambia na mambia ende, gochaka bare gotenga. Mogambi gakoro mogoko nsinyire koeyana. Nomotang'aine amasiase kabisa motang'aine mokwane amato. Bono obekire chigari kabisa obekire econvoy entambe kobasitua. Kende nkeria abakoreire karamoborie ng'omogaka ore atoe amache oka just water. Ntari kogamba ribari egento nakore inche namache oka nkobarentera. Amache. Naende amache akore mogoro abitunwa aiteke gochia maata. Ekero morakerora I know egekombe mokonywera, namanyire egekoroto mokobeka. Yes, you understand it. Because I've been here. Inki nare goteba, inki nigo omosacha okorokwa Yeso, chiira chiaye nechi'ekeene. Ere buna atoriirete eira, ntotengerete igoro enyia y'ense enyia, oboronge bore ime yaye. Haleluya! Oria ere omosacha ere gokambeineria abana ba tata, Batoite mbatoita, batoroge mbatorora, batoake amasasi mbatoaka. Ekeene naki egetigara tokoba ng'aki? Naki ekeene tata ngocha are. Igwa! Naba omorogi egiata, mokomenya momonteberie. Igwa! Inche takondoka mokani, mwaye ase ng'a inche tari takonyara. Iga arechande bosa, aye nabwo oyarare, abwate noborangeti bore mwaye, ne mattress, and that's all. Aye, aye, onye kore omorogi omokong'u, rora abana baete amateemwa. Ee, chinecho. Ndamwamu neyaki obwate, ndamwamu neyaki. Otara omwana onyare babio. Borogi bwao bore useless. Naende ntagete ngotangasere iga, bwoe eture kwe. That is it. Bwoe eture kwe. That is it. Muri ekanisa ime ogachete gotera obwatani bwa Nyasae obokora. Muri ekanisa ime ogotera obokora, bwanchani bwa Yeso. Bana ba Nyasae bwakire bono korwa kare korwa enkoro. Ime yao mborake ribaki eri, ime yao mborake. Ime yao mborake. Ime yao mborake. Problem, the problem. Abana ba tata noo tore tore Catholic nimbwete ng'a masonge maria goikirwe nemo Mungu nare nare baria ore isiko bakogosesora nare egesio Maria omotakatifu ng'a Nyasae osabere intwe abasani babo ase ekero ki'ogoita amaene buna ore iga oroche orakwa banto mbarenge barakorere mbarenge oramisi abange monto taiyo oramisi you can miss nobody ekiagera kore problem. Abanto bakorendeka ogokubwa kw'ebibe. That is it. Inche nagotebia ekeene, igo ki ntagete ntebe, nkeri ng'a Yeso agoteba, Remia emioyo, ekiagera nanyebwire gento ki eke? Ense, onyebwire ense, onye kerabwire ense, igo abana ba Nyasae, tama, soa ime ase oyebwire ense. Tagotigara bamenyete ase abasacha b'ense eye. Abasacha b'ense eye bakobang'aina, the MCAs, MPs, governors, senators, president, they are cheating you. Abana ba Nyasae, nabo ntagete mbatebie ekero, igo mbaborie, aa bachakire BBI, omonto oria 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 orenge Jubilee, oria orenge gose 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 ekiama gose na ODM, nere oria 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 ogosoa BBI, nere oria oria ogosoa kieleweke, nere oria ogosoa kiang'o, omonto oyo nachenchi, nere oria oria. Bono egento ogokora ekenene karabwatane nekiama kia Yeso kere ekemo, haleluya, gekorokwa omosalaba, haleluya. Oranteresia, omosani are seito okoratera iga, Enombete omoyio, nang'o arabweka, enom are are gotera iga nang'o arabore chikura. Bono ntagete monteresie iga, Enombete omoyio, Yeso bweka, enombete omoyio, Mokuba amatera aya, Enombete omoyio, enombete omoyio. Haleluya! Chikura echi Yeso okoigwa misia etobwati mang'ana ayamo. Bono kayabwate singo Yeso araira. Haleluya! Igwa, tegerera nyigwe abana ba Nyasaye. Eki Bibilia egontangasera, eki Bibilia egontebia yane, inkeri ng'a toremererie ase ekero kere egeke, bwango mono, eng'enang'eni y'amambia narorekane, gagocha nabaria bararete ime yaye. Oh, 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 oh. Baria bararare ime y'emanu y'eng'ondi, igagoteba toremererie ase ekero egeke. Getabu gia First Peter chapter 4 and chapter 5, chapter 5 verse 4 and verse 7. First Peter, buna egoteba, First Peter, in First Peter chapter 4 verse 7. First Peter, can someone read it there? First Peter, First Peter, the book of First Peter. First Peter, agoteba. Egoteba, Babekare ase abakuru moina, basome igoro maye namatuko amange. Soma abakuru moina naye. Bagoteba iga. Eh. Bono omoerio bw'amang'ana arenga onsi. Eh. Ase ayio mobe na gento ki nobong'aini na kwerita ase ogokora gento? Ase ogosaba, ekiagera amatuko twaikire namatuko amabe, amatuko nonya nabasacha batantanire batabwati enetwork. Omosacha onde aria marani iga abwate omwana oye o 6 years, 6 years, 6 years, oyio nomosacha ore nobongo, omwana oye ng'oko bachete na ng'ina, ng'oko bachete na ng'ina, ankomanya iga by the way. Naki ntagete kobatangasera abana ba Nyasae, emoerio bw'amang'ana onsi, rora, rora, Omoerio? Bono omoerio bw'amang'ana arenga akorire gento ki eke? Oikire ang'e eriki bono? Ase ayio mobe na gento ki nobong'aini, timobaisa koba buna abanto more abariri. Rora, tagotengigwa otarochi kende, tagoitabigwa getureti, tagoitabigwa bionsi, kaba buna omokungu omong'aini, gose omosacha omong'aini, oyorendete ase ogosaba. Aa, aa, oyorendete ase ogokora gento? Ase ogosaba. Ekiagera Job, omosacha omong'aini, abasacha bonsi pi bankwane, if you are sure that you are a man, nkwane, nkwane, abasacha, abasacha. Aya naro amabati pi. Mbabere. Allow me. Mbabere. Mbatagete kanisa. Mang'ana amo mbatagete gento ki? Mbatagete ekanisa. Mang'ana amo batagete bare kobeka chi migwacho iga ababori ng'aki moigwete gavana ni next gavana ning'o? Aye tanana abwo aonchokane agende aikaranse Lamas hoteli. Agende Geteri, amagisi bono y'abana b'abanto abwo omwana oyio naetete moigwete? Naki aetete? Basi oyoyo oyoye naende egetabu nonya na ekaramu tana kogora. Amasacha noo ara akobarwa by the way, egento nta nkorera Nyasaye, gose amang'ana aya naonchorwe nonya na abakungu barikwe ng'a Peter buyaki, yaani amang'ana aya yaere. Eki bono oroche richara eri riko igo igo abana aba korokwa erieta riaye. Lakini ndiana kogora nonya negetabu ritindete 24/7 rigosaba enyama ritagorete riraire Ubi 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 Goikanka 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 Ngoika nka, ngoika nka, ngoika nka. Abana ba tata, nigo mbatebie, nonya gochandegete ase onyuomire, nonya gochandegete ase omenyete, nonya gochandegete nekenyoro, obororo mboere togoika nka. Obororo mboere ekero togoika nka. Abana mbare mochandire, na nyoko ogachete naye. Iga nkomanye my brother or my sister, I want to assure you that God is with you. Nyasaye iga are nang'o? Aye kora omokia ekelasi, ekiagera nareta ring'ana eri, ntobwate youths bara, ntobwate abapathfinder bara iga bonsi, Abana bara abange babo the students and that is why I want to emphasize this that take care what you do stand steadfast in the Lord and God will answer prayers kora emeremo yao ase okwegena faithfully do your work do your part and God will answer your prayers the time is coming Yokona gwechanda Nonya nomosacha ore ochandete omwana one ekerengano, ng'ai gwakabeire mpaka ogacha gokierwa ogacha koreta ore nomwana? Ng'ai gwakabeire? Echa naime kwamenyete, otindete, koonia oboremo, tomanyeti eyio ogokora, bono gwachakire gochanda omwana omwana omosacha onde anyorete, bono nere otagete gochanda. Oyo gwatawaisa taiyo ase efamiri eyio, kanye kokia richare eri ngotebie, mwana oo taiyo ase efamiri eyio. Noakere Nyasae mbuya ninki? Ah, omokungu oyio akorentaire abana, baragorore egesaku kiaino. Ekiagera seino more abanyamamira, inwe ninki mobwate? Oisitegerera. Eh. Seino noro obongo mboiyo, mori koigwa kerasi ime. One one plus one ikomi nemo mokorika, momanyeti kende. Ase igo tegerera kanyeka. Ee, omwana oyio nagokonye, agosibia akoe arore ake. Mokungu onde achiete akarenta agagokonya. Bono omochandete. Nase ekero kere egeke, haleluya! Nase ekero kere ng'aki? Emechando tokoyeetera ase ekero kere ng'aki? Egeke. Nase ekero kere egeke. Soma verse 7. Ngwasomete verse 7 baba? Verse 7 First Peter. Erio ogoteba. Irana soma chapter 5 verse 7. Naki ogoteba? Chapter soma verse 4 and 7. Soma. Verse 4 egegoteba ng'a omorisia omonene. Omorisia omonene oetane inche nkoeresa inche nkoeresa bono omokungu karakanyeke ningotebie ntegerere nyigwe omorisia omonene oetanetie abarisia bonsi bakona korwanera ebirogo ekanisa ime omorisia omonene oyoetanetie abarisia bonsi Abare bare ekanisa naende bare abarogi. Oetanetie abarisi bonsi abare bare ekanisa naende basoete nyomba. Oetanetie abarisi bonsi abare bare ekanisa naende banywa echang'a bobisi. Oyoetanetie abarisi bonsi, omorisia omonene. Obe, obe, onye noo moranga mwateba amina, lakini ase engencho motaiyo, ase engencho motaiyo, mumbatebi ntegerere nyigwe. Soma, omorisia omonene, soma. Omorisia omonene karaoroke namonyore egutwa y'obonene. Abana ba tata, nase ekero egeke, omorisia omonene, oyoetanetie abarisia bonsi, Ekero araoroke, namonyore egutwa. Haleluya! Etaji simewekwa tayari, taji, taji simewekwa tayari, taji, etaji za watoto simewekwa tayari, taji, etaji za vijana zimewekwa tayari, taji, taji za mama zimewekwa tayari, taji, taji zimewekwa tayari, taji, taji za wazee zimewekwa tayari taji ta Abana ba Nyasae, ekero tata oito agocha, erio ekero twabekerwe egutwa, abang'ina mbabekerwe chigutwa, abaraka mbabekerwe chigutwa, abasae mbaegwe chigutwa. Ah, omonto nomanya goteba, Abang'ina abaya nabaegwe chimbabae, abang'ina abaya nabaegwe chimbabae, bairuruke buna chinyoni chia igoro, bairuruke buna chinyoni chia igoro. Abarandia abaya nabaegwe chimba, nabaegwe chimbabae, bairuruke buna chinyoni chia igoro, bairuruke buna chinyoni chia igoro. Abarisia abaya nabaegwe chimbabae, nabaegwe chimbabae, bairuruke buna chinyoni chia igoro. Motakoiruruka amabati y'abantu. Abarandia abaya nabaegwe chimbabae, nabaegwe chimbabae, bairuruke buna chinyoni chia igoro, bairuruke buna chinyoni chia igoro. Haleluya! Eyio neisa eng'eneno ya mambia korekana mwana kondoo anapokuja mawinguni ataonekana kutoka mashariki, tutaona uwingu yaposona mikono ya binadamu na juu yake itaandikwa Sabato. Haleluya! Ikina kiekene itaandikwa Sabato. Ni Sabato nilikwigura samale omasense enayesome amariko nasomeke buya naro ikemanyire Esabato nero ikemanyiririo Haleluya! Bana ba Nyasaye. mbamanyie amang'ana aya ambetereirie, mbamanyie bono ase omogoroba oyo. Soma verse 7 baba, naki yateba, verse 7, gwasomire verse 7? Have you read verse 7? Soma verse 7. Bono baba, igo ngotebie, baba mwakwerwa, bono motweke ogwechanda kwang'o kwaino gwonsi. Erio ki? Ekiagera ere nigo agwechanda ase engencho y'abarabi. Ee, takona gwechanda, mwetweke emechando yao yonsi. Bakourire omosacha, motebi ng'a Omonene kare bairete. Ee, aye, baerese, batebi ng'a Omonene, tebia Omonene ng'a bono omosacha nkare bang'urete, nkarang'urete omosacha, naende agontebia ng'a inki bono, nonya nendagera nimanyete koroisia. Nigo bare mokona korera ng'a nomwaorire omosacha, ekeene tiga ngosomerere ere ekebungo. Buna nomanyete kobwareka bwarugu bwayia bwaika kwamoa oge aye norwarete gose oigwete. Proverbs 27 verse 7. Eke nakio ntagete goakera omosumari nkore. Igwa abana ba tata buna ntagete gokora okorania kwane mbeke etangaso ndua. Mwamisie, nagotebiwa ne crusade ngochia kogenda korandia. Oake esabu naki nkorwa. Eki tari gento kere gekong'u. Ah, ira oroboti namoa. Bono igwa, tegerera nyigwe. Oroboti namoa iga. Bono egetabu gia Proverbs 21, 27 verse 7. Bibilia egoteba soka igwa omokungu okuna korera okuna okuna yaani okuna inki okuna igwa buna Bibilia egoteba. Ntegerere nyigwe. Eriki. Egoteba iga. Egokwana iga. Omonto oigotete nigo agochayo nonya noboke. Omonto oigotete yagotebia omosacha oyio omorageri buya, aragere buya aigote, aake rinogu buya aigote, aake chichabati buna bono korakuna nana nchera chioka nkori nana chioka. Karankwanire abana ba Yeso, Haleluya! Igo mbatebie, omonto aigote buya, aake chinsaga buya, oruge nenderema aragere aigote, omonto oyio ekeene goika achaye nonya noboke. Nonya noboke mbocha bosibwa aye, endagera nechicha, yaani ere endagera. Nakonyeronyerera gose oteba ng'a naragerigwe buya, I'm well catered for. Haleluya. Lakini bono igwa, erio oteba gento ki? Soma, soma, soma. Korende oyore nenchara, soma eke bweke emic yaye, nkwaetwe emic bono gose tobwati? Egoteba igo, Eh. Korende oyore nenchara. Korende oyo otana korora kianyongo, korende oyo otana korora kende, korende oyo otana koragera, otana koragera, onyigwete ritebe eri, otana koragera. Onyigwete? Gose oganyete nkoeresa? Eri ki bono? Nonya endagera ere endoro. Aye, yaani endagera nechiebe buna ekoba. Eh, eri ki bono? Nigo ekomwansera. Akaba gake, aye omoisi gachwatire emboto nakaba gake. Okwo omwana gokoigwa omanyete, ekio bweka komanyete. Naende that is full of literature, ekiagera nakaba kande gonsi, ekiagera koragora gento, iga akoria, gesibie, ngesibia. Kabere inchara akonde gento, inchara are. Eh. Aye, ntegerera nyuma. Erio oteba gento ki bono? Erio oteba iga, oeresa iga. Erio oeresa iga, oeresa. Omonto ogotama korwa bwoye. Mbuya mono, ngotebe. Agoteba ng'a endagera nebe endoru, neba tebekiri chumbi, na amaguta tabekiri, iga akoria ekiagera takoreti gento ki? Taigoteti, tabwati. So, think big. Amang'ana aya mwareta chi bedroom chire ibere, eki nkeiyo. Ebitanda bire bire bedroom, toa. Noro omochando. That's the problem. Bono banto mbakari gotwara amasikani, omonto iga amenyete obogima akona kobwekania abachukuru, mochukuru, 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 kera omonto omochukuru, mochukuru, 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 mochukuru. Mochokoro, ya mochokoro, mochokoro, mochokoro. Ya magendo gege. Mochokoro. Think about it. Abana ba Yeso, ntagete gokorera kobaremera kobatebia, Enka eye mwakina, monto tabang'aina ng'a morogi naroetete agakuna omwana oyo. Banto ba Nyasae mbari gokuna na borogi. Getabu gia kia Numbers 23 verse 22, the Bible says, Numbers, egento gete ngotebi, abanto mbare bakorire okorera kw'oboriri, nabo bararire okorera kw'oboriri omong'ina bako bakogwanyora enda. Timwakorera iga ee, timwakorera iga ee, moyare koratiga, gose mwarasoka ee. Seito orere engencho eyio, okorangeria omwanchi bwango otokonye korora naye obwate ekeene. Oirusuku nyuma, oborigwe ng'aki kware koeresa eresa ng'a aya korera nkobwati formula, okay, onye nkobwati formula tiga tokoyee. Bwata nse sita otari gokuna. Oyomanyete ogokwa kw'omonto noyochikire emetienyi yaye na emiaka yaye akomenya ase oboiko bw'ense ning'o? Eki nakio imanyete, naki nabatebie ng'a inche omonto okorokwa oyo Nyasae morogi takomonyara. Inche nagotebia ekeene, omochando mogochia mwakora pi, nokoigwa kwarwarire kwamanya gochia ase abanyanabi. Na omonyenabi oyo igo batebanete nomorogi, omote ng'a oretera siringi elifu kumi, tigatwatanana ekero aramotige ake. Inabere igo, eki bwanche mbwanche, ebiasara ebi mogokorigwa. Naende abanto abange bagokora ebinto ebi nabakristo, bakorokwa abana ba Kristo bori, bagokora ebinto engencho eye. Inche eki manyete nkeri ng'aki, inche bori nindwara, tingochiera monyenabi. Mabuna moirete abana bagachusia buna amache y'eng'ombe, ng'a baete amatebo. Omonto omoriri pi, nomobani ng'a what's chemistry takomanya, nere oete omwana ng'a bono mosarage ng'a aete amatebo. Aye tata. Nomobani ng'a what's land reclamation, he, he holds he cannot understand what land reclamation. Buna ndabwate egento ndatebe ng'a land reclamation is to make the waste land into useful in agriculture. Eki ting'eteti abana bari mosukuru? Itibwati emaki? Yes. Bono omonto omoriri pi nabo narike rieta riao takorika, ng'a nere okoirana ng'a bono nakororere ng'a ngochia goeta amatuko ogoeta. Nkware gochia sukuru ringaki eri ne chipigipigi gwatebererete, gocha etaoni chipigipigi gwatebererete, sukuru tochieti, gwachakire gochanda abanto ng'a ng'ina oboragori richare eri aye pigipigi tegokonya kijana. Egento keragokonye pi nokogenda esukuru osome oete amatemo ao. Ee, karagende esukuru. Baiseke mora buna mwaisibeti buya engencho eye, bono bono gosimaeria apara goeta ng'a aki aro naye gwateba oyonde. Okumenya bono aka asara naka gakuna gosimasimairia para iga iga, nakanyora omwana gakoang'ina na ise omochando, Ekiagera korwa omwana akorera korwa kera egento, omoisia oyo ogokoera nengoko akembete, buna ere ekegena ere etarakenda, oirire. Bono nere, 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 nere okona gokoera iga iga iga, akona gokong'aina, nomotebi ng'a ngorere, ngorere nonya ne number one rende, takogora because tamanyeti, tako understand. Yes. Ee, takomanya because tabwati kende, ere egento arengereti. Ni kutimiza uchu wake, uchu. And that is it. Abasae baito onye mwancha mokore amasomo, abagambi aba bono gotochanda igaa, mo- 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 moete buya, mogende mokore ebinto ebinene, mobarusie ebirogo. Omobe nakwanire omorani. Eh. Egento kerarusie abagambi aba ebirogo batochandete igaa, ning'o? Nesemi. Soma mono, twara edigiri, twara masters, PhD. Moerese omogambi, reta ecertificate yao tonyorore, nyeumore igaa. Arete diploma omotebe ng'a gwakire osiko haleluya. Gento gegokerete, that's all. Totware chidoctor, igwa, abarogi onye mwancha, motige abana baito basome. Ekero basomire, abande abande babe chidoctor, abande babe abaadvocate, abande babe kiang'o. Igo togotwara ense egoshine gatoganyete Yeso anore gento ki? Airane. Numbers 23 verse 22 Nabo ntagete gokorera mbeke egento eke nse inchi korandia. Ee, abarisia ngotoma amato aria bakore egasi, mong'anchere chinsa ikomi igoro ntagete gotenena korandia epulpit. Naende egospel ntagete kobeka baria soma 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 bwango. Egoteba baba ee ee. Yatebire korwa igoro. Soma mono yatebire. Nyasae nere obaretire korwa Misiri. Nyasae nere obarusirie korwa Misiri, Nyasae nere obarendire korwa okoiborwa kwaino, Nyasae nere obarendire emiaka yonsi ekero mware korara nchara, Nyasae nere obarendire amatuko aya onsi, Nyasae nere okoeire abana chingaki kware gosaberwa ng'a tobwati omwana, Nyasae okoeire omosacha chingaki otare korigererigwa nchera, okoeire omosacha. Amatuko kwaganyete mpaka ogacha gosiganwa ng'a genda gochia omosubati omwabo baba omwabo nyoko omwabo nyoko nyoko okamanya tokonyora omosacha. Bono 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 rende ng'o oyo ng'o oyo ogokonyire amatuko aya onsi? Ng'o ogokonyire? Twang'ire risacha rire aa, oyo ogokonyire mpaka kwanyorire omokungu ning'o? Nyasae nere okoire abana. Eri ki bono soma baba. Barabwo nigo babwate chinguru buna echi'eng'era. Abanto aba babwate chinguru buna echiake. Soma Numbers 23, 23, eh, soma ango 23, 23, soma ango. Moko moika okanyire, soma ng'ekebungo eke. Egoteba iga. Egoteba iga. Oborogiti. Eh, eh, mokomuterera bono. Soma. Eh. Egoteba iga. Egoteba iga. Oborogi tibogokora gento ase abanto ba Yakobo. Igwa, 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 abanto bakorokwa ba Nyasae, oborogi mbogokora gento? Mbogokora gento. Bono, bono, bono aye, bono aye ning'o? Okona kobasa abanto ng'a ng'a kare ng'a kiagire giasire enchera rogoro, kerire enchera enchera maati, obwo nobokora. Gento gekorokwa Ing'a nakio abanto bakorokwa ba Yakobo, egesaku egechore, bakorokwa taifa, taifa teule, borogi bokobakuna. Gose oboriori ase Aye, Abaisraeli. oboriori ase barabwo Abaisraeli. Ee. Akwanwe igoro ya abanto Eh. ba Yakobo na aba Abaisraeli. Abanto baria baretwe b'obokora, bagoteba ng'a egento nkabekire roche, baria korora amang'ana amorani. Egento naboire arari, roche, ominyoka, oetana nogenda bogeka, oirana rogoro, orworo osoa osoa kerama igoro orina kerama, omonto oyo bamura, omanya gocha omanya korotana ng'a bono ebinto nabio ebi naretire, akoba ng'a kusi kusi, Obokora botaiyo obang'aina oira chinibo chiaino, abanto aba egento baroche ne chinibo chiang'o chiaino. Onye gotagete komenya nomorembe, takwegena omonto ogotebia ng'a nkorogwa ore. Omonto ogotebia ng'a nkorogwa ore, oyio mokanye. Nyasae oito abasesenie, morendwe chingaki chionsi. Tosabe, tosabe. Omuya bw'abaya Tata Nyasae, Iso Omonene oito Yeso Kristo, bono otogigwe obakwe naende oegwe obonene. Elisadai, mbuya mono ase engencho y'abana bao abake na abanene, Bachire ase obosio bwao, Jehova, bakobora, Ekeene nabarwaire bare. Omonene oito rambora okoboko kwao obakune kera oyomo, bagwene babake erieta riao. Bono manyara, aye Elohim, bono Jehova Shalom, mbuya mono ekiagera ekerero giaito gwakeigure. Bono omoruoti bw'abaruoti, abake ase abanene babwate chisegi ase amagima abo. Naborire Jehova ng'a orambore okoboko kwao obakune, Erinde Omonene oite ekero barabue chisegi echio, mbagotogie kare na kare aye Jehova. Bono Tata bw'okoboa, naretire abare berure ase engencho y'okorua obogima bwabo oboyia gocha ase obosio bwao, ng'a nao gwaichogwana na binti zako. Omonene oito, ekero baregene, batugute omonto omokoro ime ase amache amange. Jehova oito obakonye, naende obasesenie na kobaagata, ekiagera naye Nyasae obo. Omochie kare naretire enkeya ase amaboko ao, ogoakwa baakirwe kw'amakweri, bagotisemeria nokoremia okonene okore gwetanetie embere ya Jehova. Bono omonyamwando, abairi na abasangi ekero bagochia korwa ase enkeya, genda na kera oyomo oito. Bono Yehova mbuya mono ekiagera gwatosirereire, na ekero riratwe ekero twakorire omoyega, ogwancha kwao kobakwe. Abasacha abaria babache ekebure, obasesenie Jehova, obanchere. Ekero tokorua togende kare namasinka chiaito, otoire bwari buya, erinde Omonene oito ogwancha kwao koreka ase amagima aito. Bono twariganie ase oboruoti bwao. Bwango mono ngocha ore Jehova, ekero ogocha kwoyia abare abao, nakoborire Yehova amarieta aito tareme ase egetabu ki'obogima. Twasemeirie goetera asare Yeso Kristo kera oyomo atebe, Amen. Nyasae oito abasesenie na kobarenda mwensi.